ការនិយាយសន្ទនាងាយៗនៃភាសាអង់គ្លេស Easy conversational English. I am the teacher. I am the teacher. ខ្ញុំជាគ្រូបង្រៀន I am Mr. Santhor. I am Mr. Santhor. ខ្ញុំគឺលោកសន្ធរ What are you? What are you? តើអ្នកជាអ្វីដែរ We are students. We are students. យើងគឺជាសិស្ស Are you a student Mr. Dara? Are you a student Mr. Dara? តើអ្នកជាសិស្សលោក Dara? Yes, I am a student. Yes, I am a student. បាទខ្ញុំគឺជាសិស្ស Are you a student, Miss Bofa? Are you a student, Miss Bofa? តើអ្នកជាសិស្សកញ្ញាបុប្ផា Yes I am Yes I am ចាខ្ញុំជាសិស្ស Are you in the classroom, Mr. Sambo? Are you in the classroom, Mr. Sambo? តើអ្នកនៅក្នុងថ្នាក់រៀនមែនទេលោកសម្បូ Yes, I am in the classroom. Yes, I am in the classroom. បាទខ្ញុំនៅក្នុងថ្នាក់រៀន Are you a boy? Are you a boy? តើអ្នកជាក្មេងប្រុសឬ I am a boy. I am a boy. ខ្ញុំគឺជាក្មេងប្រុស What are you, a boy or a girl? What are you, a boy or a girl? តើអ្នកជាអ្វីជាក្មេងប្រុសឬក្មេងស្រី I am a girl I am a girl ខ្ញុំគឺជាក្មេងស្រី Who are you? Who are you? តើអ្នកជាណាណា I am Mr. Riffy. I am Mr. Riffy. ខ្ញុំគឺជាលោករិទ្ធី How are you, Mr. Rithy? How are you, Mr. Rithy? តើអ្នកសុខសប្បាយទេលោករិទ្ធី I am very well, thank you. I am very well, thank you. ខ្ញុំសុខសប្បាយជាទេសូមអរគុណ Who are you? Who are you? តើអ្នកជាអ្នកណា I am Miss Sakeng. I am Miss Sakeng. ខ្ញុំគឺជាកញ្ញាសុខហេង How are you, Miss Sawking? How are you, Miss Sawking? តើអ្នកសុខសប្បាយដែរទេកញ្ញាសុខហេង I am very well, thank you. I am very well, thank you. ខ្ញុំគឺសុខសប្បាយទេសូមអរគុណ What are you all? What are you all? តើអ្នកទាំងអស់គ្នាជាអ្វីដែរ We are all students. We are all students. យើងទាំងអស់គ្នាជាសិស្ស សូមអរគុណសម្រាប់ការចូលស្ដាប់និងការអានសូមកុំភ្លេចមេត្តាជួយចុចពាក្យ Subscribe ក្នុងវីដេអូរបស់ខ្ញុំនិងជួយ Share ចែករំលែកដល់អ្នកដទៃឲ្យបានដឹងដែរសូមអរគុណ